Томпо улууһун Мэҥэ Алдан нэһилиэгэ ыччат ыһыаҕар элбэх ыалдьыты көрсөргө бэлэмнэнэр. Онон билигин нэһилиэккэ эргэ дьиэлэри көтүрүү, көҕөрдүү, ырааһырдыы үлэтэ тэтимнээхтик барар. Үлэ хаамыытын Дьулустан Толстяков кэтээтэ. Томпо улууһун Мэҥэ Алдан нэһилиэгэ ыччат ыһыаҕар элбэх ыалдьыты көрсөргө бэлэмнэнэр. Онон эргэ дьиэлэри көтүрүү бөһүөлэги хомуйуу үлэтэ хайаатар да ыытыллыахтаах. От ыйын саҕаланыыта Мэҥэ Алдан нэһилиэгэр ыччат ыһыаҕа буоларынан сибээстээн, бөһүөлэги чөлүгэр түһэрии, бөҕү-саҕы хомуйуу субуотунньук үлэлэрэ күөстүү оргуйар. Ол курдук, ыччат министиэристибэтэ үп-харчы көрөн, нэһилиэктээҕи дьаһалтаны кэпсэтэн, Хаандыга бөһүөлэгин горногеологическай техникумуттан студеннары ыҥыран, Горняки диэн ааттаах стройотряд тэрийэн, эргэ балыыһа дьиэтин уонна остолобуойу көтүрүүгэ үлэлэтэ сылдьаллар. Билигин биир икки объект параллельно үлэлиир бастакыта балыыһа, ону бүтэн эрэр буолан, техникабыт тиийбэт буолан, бу основной үлэҕэ тухха столовойга киллэрдибит. Анара эргэ алдьаммыт буолан өр бай үлэлээт. Буулаана кыра уонна здание тарычаны состояние үчүгэй буолан түргэнник көтүллэр. Студеннар уонтан тахса буолан кэлэннэр, бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн эйэ-дэмнээхтик үлэлии сылдьаллар. Уолаттар көтүрүүгэ, онтон икки кыыс ас астааһыныгар. Үлэһиттэри олохтоох дьаһалта эргэ оҕо уһуйаанын дьиэтигэр түһэрбит. Онно матрас, уот-күөс, сынньанар условия барыта баар. Биһи манна көмөлөһө кэлбиппит Мигин Алдаҥҥа. Биһиги уолаттарга ас буһарабыт. Бу үлэлэр тэриллэннэр Мэҥэ Алдан нэһилиэгэ күнтэн күн тупсан, көҕөрөн-чэчэрэн иһэрэ үөрүүлээх. Дьулустан Толстяков, Нина Ханарова, Саха телевидениета, Томпо.